Barok, si Boy Tukor akong gihigugma. Grabe ka sakit, di mo gibuhat, di mo kiray. Kung binuangan na pud ka sunod, mas ayaw kaguol. Nga naman sa'yo. Nakuha ng mga ate ko. Uy, kiray, kinsa man na imong kachat? Api makayo ka. Ha? Wala man gyud ka chat. Smile, mangganik ka. Wala lagi. Basing na kay lain. Wala lagi, pataka raman ka oy. Tanawa ko sa cellphone be. Dili day ko ako man eh. Oh, nadigay ka chat. Wala lagi, mag-away na pud ani. Oh, wala man ka. Wala lagi. Asa man tamang laag karon? Dili sa tamang laag karon kay busy ko. Asa day ka? Da, lakon mo adto sa ako. Kita ra ta sunod. Nagbag-o ni jud akong kiray. Paminaw na ako na jud ka chat lain ba. Pero bahala na. A few moments later. Sa talisay lang tadapit makita. Asa mong talisay diri? Ay, kadugay. Uy, asa pa man siya? Nauna pa man ko diri ah. Uy, to ara. Nauna na may nun akong palalabs, uy. Asa naman tong tawhana to uy? Ay, to ara dai siya. Love, ganin na ka diri. Oh, gaya na ra, dugay kay ka. Pasensya kayo kay wala pa ko diri kadumdum sa talisay. Sa bagay, permiro pa man pud nimong laag dire. Nindot man po diri laglagan, love, kay hangin-hangin. Gani no, dire na lang ta magkitaan lab ha. Sure, way problema, love, bisan pag tagadlaw. Kasweet ni mo lab uy. Sweet kay laboy basta sa imo ha. Kasi na mo sukod diri sa imo laba. Wala lab uy, ikaw ra man akong uyab. Bantay wid na ka laba. Dili man na siya mo to, uy, makalagot ka ayo. Ako ra gud imo ha, love. Ikaw ra lagi. Kinsa na love? Ambot, kinsa na? Kiray, kinsa man na imong kauban? Akong uyab, na naman. Nawa lagi, daan pa ko. Naayo kay lain chat. Karon, nakita na jud sa akong mga mata. Grabe. Ginuangan na jud ko nimo kiray. Daghay panahon, gipasaylo ta ka. Karon kiray, grabe ka sakit ang imong gibuhat. Barok, si Boy Tukor akong gihigugma. Grabe ka sakit, di mo gibuhat, di mo kiray. Tara lab, manglakaw na ta. 24 hours later. Ano may problema baro? Ginuangan ko sa kong uyab dayon. Gibinuangan ka sa imong uyab. Oh, nana sa ilain. Ama uba, kanus araman. Gahapon pa. Kunya, nagkauna ka. Wala na ko'y gana mo kaon. Bahala na ni. Baro, kasabot ko sa imong gibate. Kung unsa nimo kay gugma ang ubang tao. Pero mas dapat dako imong paghigugma sa imong kaugalingon. Nga naman, dili lang man siya ang imong gihugugma. Ug dili lang pud siya ang maghigugma sa imuha. Napa imong mga igsoon, napa imong ginikanan, napa imong parente, napa imong amigo. Maunang forme, dapat kabalot ang magbilin sa atong kaugalingon. Barok, kabalo ko. Nindot kay mahigugma, pero sakit kayo kung masakitan. Maunang sa sunod yung sugal sa paghigugma. Ba't ingala ka nga nang gitawag na ako nig sugal. Tungod kay wala man kini assurance. Bisan pag maghigugma kag sobra-sobra, ihatag nimo ang tanan. Inot dadi, basig magbulag ragyapon mo. Pareha sa imuha karon, maunang pagbilin sa imong kaugalingon. Kung gibinuangan ka karon, ayaw ka guol. Kung binuangan na pud ka sunod, mas ayaw ka guol. Ang gutanda ko, ngano? Ngano man sa'yo? Dapat malipay ka kay makuha ng mga atikon sa imong kinabuhi. Kung nganong magguol-guol man ka dira, milyon pang tao nga pwede ni mo higugmaon. At least nakuha ng mga atikon. Sira man god akong gusto. Imurang gilibog-libog imong utok. Tama jud ka sayon. Nakuhaan ang mga atikon sa akong kinabuhi. Paglipay sa imong kinabuhi.